11 000 aastat tagasi jõudsid esimesed suvitajad Pärnu jõe äärde Pullikülla. Aga tõeliselt merelinnaks sai Pärnu 13. sajandil ja kuurordiks alles 19. sajandil. Pärnus sai merekuurort. Kuidas luuakse sihtkohta, kuidas teda arendatakse, kas hooajalist või aastaringset, kas sihtkohaga kaasnevad kohalikele elanikele kogukonnale ainult plussid või on siin ka miinuseid? Nende küsimustega me kestliku sihtkoha juhtimise mikrokraadi raames tegelemegi. Ja kui ka sina soovid, et sulle armas koht satuks ja jääks Eesti turismikaardile, siis tule õppi koos meiega.